ៅកាន់ព័ត៌មានទី2បងប្អូនអាចជួយផ្ដល់ជា comment នៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងចូលរួមទាំងអស់គ្នាដើម្បីអភិវឌ្ឍឬក៏ដើម្បីអភិរក្សនៅអ្វីដែលជាណាធនធានដល់កម្រពីមុនទៅធនធានដល់សម្បូរឥឡូវទៅធនធានដល់កម្រតែពីដើមឡើយយើងឃើញថាស្រុកយើងសម្បូរណាស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋអើយសម្បូរនិយាយពីសត្វមានខ្ទីងមានទន្សោងមានគោព្រៃណាបាទស្អីក៏សម្បូរដែរមិនថាសត្វព្រៃមានសត្វព្រៃដោយសារតែប្រទេសកម្ពុជាមានមកផ្ទៃដីនឹង 70% គ្របដណ្ដប់ដោយព្រៃឈើបាទក្រុមច្រើនណាព្រៃឈើ 70% ក្នុងប្រទេសកម្ពុជាប៉ុន្តែឥឡូវនេះសម្បូរដូចគ្នាបាទសម្បូរដូចគ្នាបងប្អូនមិនជឿបងប្អូនមើលជាមួយខ្ញុំបាទរដ្ឋាភិបាលទៅសម្បូរទៅដោយឆ្មាសម្បូរទៅដោយសំណក់ណាកំពុងតែคลายជាសัตว์ដល់កម្រហើយបើបាត់អស់ហើយបើបាត់ខ្ទីងបាត់អស់ហើយហ្នឹងណាហ្នឹងគឺត្រូវប៉ាន់ណាគេហៅសាច់ពិសេសហ្នឹងអញ្ចឹងដល់ពេលដាក់បាត់ខ្ទីងបាត់អីបាត់ប្រើសបាត់អីឆ្កែនិងឆ្មាកំពុងតែคลายទៅជាសัตว์កម្រហើយມັນກໍາລໍຫມັກຈັ່ງເຄີຍອາຍຸຫຼາງມາທາງແຕກສະການນັ້ນກໍແຕກໂດຍສາແຕ່ວ່າອໍອີ່ແຕກບາອີ່ສັດນັ້ນຖືປັ້ນນະສັດຖືປັ້ນບາແຕກຕອງໃນເລື່ອງນີ້ພ້ອງໄດ້ກໍຊິການຈັບອารົມຂອງກໍາພິທີຢືມພ້ອງໄດ້ឲ្យតែຊິປະຍោជន៍ສັງຄົມປະຍោជន៍ບ້ອງບໍ່ອົມປະຊາພະລັດຍືງແຕງແຕ່ດອກສ້ອງຫມົກຈຸມຮຽບຊູສູ່ຕາຫັດອີ່ບານຍືງດອກສ້ອງຈຸມຮຽບຊູບ້ອງບໍ່ອົມປະຊາພະລັດពីព្រោះខ្ញុំនិងលោកស្រុនមិនអាចដើរទៅគ្រប់ខេត្តឬគ្រប់ផ្ទះគ្រប់ភូមិគ្រប់សង្កាត់ដើម្បីជម្រាបឬគូទ្វារប្រាប់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋឯងមានតែផ្ញើតាមប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយនេះឯងតែម្ដងបាទអញ្ចឹងយើងឃើញតែក្នុងនាមជាអ្នកសារព័ត៌មានគឺមិនចង់បានអីទេលោកស្រុនបងប្អូនដែលកំពុងតាមដានទស្សនាលោកក៏អត់ចង់បានអីដែរគ្រាន់តែចង់ឃើញនៅការអភិរក្សសត្វព្រៃឲ្យបានល្អប្រសើរឲ្យបានគង់វង្សជៀសវាងក្មេងៗចំនួនក្រោយចំនួនពីខ្ញុំទៅចំនួនពីលោកស្រុនទៅលោកលែងបានឃើញសត្វកម្រហើយគុំថាទៅលោកខ្ញុំឥឡូវនេះសត្វមួយចំនួនខ្ញុំលែងបានឃើញហើយបាទណាលោកស្រុនណាមិនបាច់ចាំលោករតនាតែខ្ញុំនឹងស្មានងាយស្គាល់ហើយគឺទៅរកនៅឧឈានជាតិភ្នំតាម៉ៅក៏លែងឃើញសត្វកម្រដែរសបោស្វាហ្មងស្រុនស្វាតូចសបោះតែពីនិយាយពីប្រះខ្ទីងរមាំងគឺពីបាក់រមែនតែម្ដងពីបាក់រមែនតែម្ដងចឹងកុំឲ្យលោកឬក៏កូនចៅយើងចំនួនក្រោយទៅលែងបានឃើញឃើញតែតាម Facebook ឃើញតែតាមឯកសារតែប៉ុណ្ណោះហើយយើងលើកយកមកនេះមិនមែនថាយើងមានគំនិតឆ្កឹះឆ្កៀលអីទេគ្រាន់តែចង់ឲ្យមានការអភិរក្សបន្ថែមទៀតបានអត់ណាពីព្រោះថាការអភិរក្សសត្វថ្ងៃនេះនៅតែមានឈ្មោះខលខូចឬក៏មានខ្មាំងកំភ្លើងបាត់បាយសម្រាប់សត្វព្រៃតែជាតម្រូវការនៅក្នុងទីផ្សារមិនអាចខ្វះបានបាទមិនអាចខ្វះបានចឹងព្រោះយ៉ាងដូចជាបងប្អូនបានឃើញសត្វដល់កម្រនេះបាទខ្ញុំក៏បើមើលចឹងលោកស្រុនខ្ញុំក៏អត់ស្គាល់ដែរបាទខ្ញុំកបៃណាមិនដឹងជាកបៃមិនដឹងជាអីទេប៉ុន្តែបងខឹនសខនបានប្រាប់ថានេះគឺជាខ្ទីងបាទជាសត្វខ្ទីងហ្នឹងគឺអាយុកាលតាមឲ្យដឹងគឺជាង20ឆ្នាំហើយបើតមុនវិញគួររាប់រយគីឡូដែរបាទតែសត្វខ្ទីងមួយក្បាលនេះគឺត្រូវបានជន់មិនស្គាល់សម្លាប់ហើយមានការលើកឡើងពីបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋថាអត់សង្ឃឹមយ៉ាងមុតមមណាស់ពេលដែលរកឃើញមិនមែនជាមន្ត្រីណាមួយមន្ត្រីអភិរក្សព្រៃឈើមន្ត្រីអភិរក្សសត្វព្រៃចោះបាទជាណាត្រូវហើយបាទអញ្ចឹងសត្វខ្ទីង20គីឡូនេះត្រូវបានបាញ់សម្លាប់ក្នុងដែនជម្រកសត្វព្រៃខេត្តមណ្ឌលគិរីអញ្ចឹងលោកស្រុននៅក្នុងឧឈានជាតិអភិរក្សហើយនៅតែមានឈ្មោះលួចទៅបាញ់ទៀតខ្ញុំឆ្ងល់ដល់ហើយហ្នឹងហើយជាអ្វីដែលជាប្រវត្តិក៏ដូចជាមហាជនគាត់ឆ្ងល់បាទគាត់ឆ្ងល់អីសត្វព្រៃស្រុកខ្មែរឥឡូវកម្រមានហើយមួយទៀតឥឡូវបើមាននៅក្នុងតំបន់ឧឈានអភិរក្សណាបាទចុះហេតុអ្វីនៅតែមានឈ្មោះលួចបាញ់បានទៀតនេះជារូបភាពដែលបងប្អូនការខ្ទីងនៅរស់បាទហើយមកចំហៀងទៀតគឺខ្ទីងត្រូវបានគេកាប់សាច់ត្រូវបានគេកាប់សាច់មិនដឹងថាខ្ទីងនេះ
bản trai trai từ tam phun nhờ tham xem xây được không khát một đơn kỳ rưu cỏ tam tế hạ bóng phong bà chư bà rọt ọt bà nè dòng bì rốt nạ kỳ bà nè dây bì một đơn kỳ kê mần hốc sạch cô tê kê mần hốc mặt tê kê mần hốc bà kia tê cứ sống bố nạ cứ sạch phẩy tại anh à thô hạ bây đôi chiếm bắn đôi rương nâng toa tê mẹn tên tên đó toa tê mẹn tên bà vì chứ cả bận đồ rốt nạ bởi cần lông bốc thuộc miền ở xa nằm đồ kỳ cái đây rồi tận kỳ ở đây nằm khai sơn trại chiếm sẽ cứ nằm phong phía xa nằm lòng cứ lụa sạt bầy chỉ xa thế nào tại lòng hỏi cho lòng mốc của miền mình thấy cho chạp đài cho chạp tay chạp thì nhẹ lụa mình lấy ra quạt ở chạp nhẹ bảnh hay cứ bờ quạt tha chạp cô họ ở đằng là ná trên chung mua nhà đã chạp sạt bầy rồi mà lụa nữa là quên lụa lụa tay chỉ có chạp chạp tay chỉ có bàn tay chỉ có quạt bà nhưng khi ta tẹt tôn nâng cao ở đây đi phong đài có miên bắt đặc cam phliêm phliêm vì ai đom ạ phì bạc hát bần đồn kỳ bà ai đom xoay xong yên bà ai đom xoay xong yên bàn thay đặc cam bần trây chẳng ốc bần tha tay bần trây bà đình thán bần trây ạ phì rẽ bây chơ tăng bần trây ạ phì rẽ sát bây thơ giảng na rộp chun lông bơ bà đại cắt bồn phláng như rưu cọp nền tay chỉ khám ăn cập lương manh xong lập sát bây dốt mọc đoàn tiết tốt, tạm cho bạc hỏi bởi sân chia, bởi rốt khơi mên khá nhóm xa tố, khăn mên tên tên bởi đó bởi ta ở vây để khá nhóm chọn lược lạng chọn ở miên ca ác phía rẽ chiều môn nát, biết bởi xa ở chiên mà tạm chắp nơi khám ăn cầm lược để sách tinh nhanh tờ bàn chạy chạy rư cổ bàn châu không có biết là bóng phô bởi chiều bởi bắt thầy hỏi chọn ở miên ca ác phía rẽ bằng thay em tiết vì vừa cứ chịu bụi sáng mơ bụi sáng mơ đại cùng rõ đại cùng rõ bọn ông bây giờ có sát đáy nè tình này nửa phê đại trái bán bánh xâm lạc bán ta bảo mang nhẹ tiên lục xuân đọc mặt phê nè đại còn hộp tình nè đại còn bán bọn giói bởi tình nè bọn ta bởi tình năng rùa đòi phê ở lần này bởi giói tình năng cứ rộp năm rộp khai hai bọn ông này nơi đọc bọn nụ chứ ba chị ban bỏ cháu bị tinh đang chạy chia bằng khả nè nó về đại lô kết bị bỏ cháu khuôn bỏ cháu bạc phu bài chỉ click ở hai nơi bỏ cháu chưa sạc được phu nè lực xuống chẳng còn hốc ngay ta mà về đây bàn tay còn ban bằng plan nơi ở vây đại chỉ thân thiên đó cũng rõ bằng plan được múc rõ bò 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 chìa bỏ rõ chẳng chào tiệt à chẳng bàn chạy tạc rõ nè lực xuống có chào tiệt à nè hát ấy bàn chè tại kro dương miên thôn thiên đo sầm bộ bài thôn thiên đo sầm bộ bài men kro là sao làm sao miên nè dương miên nè thôn thiên đo sầm bộ bài miền ti tăng phun mà sao lò sạt thắt nó không đồng bon tropic đại hội sáu và mỗi khai là đâu prang và mỗi khai là đâu mà sa trong bom ôn và chia cả sáu con luộc sầm bái á vì pro cam và chia chết lẽ chưa mỗi năng đồng bon tropic và mỗi khai là đời prang lục thừa ấy và mỗi khai là đời bá sa lục thừa ấy trong lục ắt khó lên trong sruol đem đó sruol là bần năng hai lục xuân nè nè tropic muzong sruol bần năng hai đều miên nè chấm nát sọc từ thay hay từ gray như lục xuân nè sruol bần năng hai nắng tẹt tông chửi mùi nắng mà ti tàng phù bá sa thôn thiên vinh bà dân cả lê từ mưa thôn thiên co sầm bầu miên sầm mót miên bá sa cô vót nâng bỏ xa thì tràn tiết chỉ bị xe nâng bạc bỏ xa sống ô bây cục tương tệ bạc khai từ chiếc sống bắt một đứa chiếc phòn và bạc tệ cổ quan rồi bỏ ông ca dùm xe cầu sống ô tràn tệ một đó rộp tầng sát bây rùm bằng bây chơi chất sắp bị rơi phòng rai phòng mình xong thì lục xuân miên bóng phòng bây chơi bố rốt lúc cơ tha hạ bây đôi chiếc mình xong thì đã dương sống bố khăn mình tệ một đó thôn thiên thông một chiếc và bắt nè hãy lục xuân nè sầm bộ khăn bắt tay ở trên thay ra xa dương pra từ lưu ấy có bàn thỏa đấy pra từ lưu cả tiết tiên phía tư cho có bàn thỏa bởi dương pra ở trong mông cho bác nà mà đo cho nam phí bó đọc bầm bay tiền sát bây, tiền bây chưa, tiền rai cho bác nà ai khai thì sang cái bùi chân cơ thả bạc đấy chân bóng bóng bà chia bóng bóng lương lãng thay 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 dương miên thôn thiên đó cho ra ơn bạn đi hao dương này tay lũng bạc miên bóng bóng bà chia bóng bóng môi chùm đu lục tay thay thay đọc cho nam mà phê cho nam tư
chơi lui thần địa kia ta chơi du du miên bằng phớt mình mang miên bom phô mà chia pro đó na chơi du du bắt từng sai bắt từng tiền đó cái đại hồ hia micro rành cái thô na rước cái file năng xem xem miền tây micro hay rành cái thô tiếp ai chui cọt bạn na bạn tập bông chừng khơi tha micro tu tu chứ na file năng tu tu chứ bạn ta lấy được bên là bom phô mà chia pro là chơi du pê chứ chơi tràn pê từ chơi du với khai chơi thần địa kia pin được ở tử thông à khôn cho anh mình thêm đẹp đó tại nè đại lục ba nơi tại lục ba bom phun pro chiệp pro chẳng còn biên ca lược lang phong đài bờ sân chia biên ca prapra na nơi sắc đá nụ pô thôn thiên thom mà chết ở bàn trầm trâu pro hai chia bom phun mà chia pro còn rùa rùa còn mình lục ba còn mình lục ba bị pruon còn ở rùa là lớn đây đi na còn cá là lớn đây đi hai ai còn quan rùa mình bạn nè khang năng từ rùa nơi thái nó đại khái không từ đâu nơi cái rễ nọ nẹt nơi cái rễ làm sao ngôm ấy phải khai con bị bòn này nó nghe bàn tay ngôm ngôm khang bòn bòn thái vậy phải khai bị bể rồi hỏi tờ ban nè khang chôn chết thái nó bị khang nó kịp bỏ mát đã tô năng lương cúp bị chụp lon bọt chụp riêng bị kê nó ngu vậy bị cho ra nè mà vậy bị mặt khơi ta cứ lục bạc này mới tèm đỏ chẳng chừng khơi thay dùng miên thôn thiên thom chia tỏ cho ra miên tèng prai chơ miên tèng nè là số này sạc prai rai nùm nùm sống mọt chẳng ban này dây bia rai trong lương thịt dây rai trong số này nè mà đang thay dạng mạch tê mà đang thay dạng mạch tê khám ai dương lục chơ rư cò lục trăm tạ sruốc nhông cò mà đang đẹp cho ra ơn tay nè vị nỉ dô từ lươn đồng bón na môi ta ôi thẳng chân đấy ta tờ ai khang của rê tư ai quát bồm rai nơi đồng bon mình đôi kì ri bồm rai nơi rõ tầm nạ kì ri rưu có bồm rê như không xa mọt ấy tư nè mình đang chỉ giang mách nè mình đang trả dương mình miên và chạy cái tê cực quân rưu có mình miên ốp bà con nà cực quân gọc nhau mình đang đại bật tay khơi ca vi này dụng chân tra hơn chẳng á nơi bê đà chân của rê chụp bon àm rê căng lục châu mò vi này dụng tốn tao bạn chồng nay được khác thì cảm chỉ bom phun nơi khang nắp nôm pinh lục bản đằng này dư mình bắn như dây tẹt tô chúng mình cá bom ra dư mua ta sầm nong có bom phun ảnh vô này đúng chứ ngon nè chỉ phải xem nó bom bom khang có pinh đó quạt chứ ngon hết ấy có kia pua pua cả ạ thì vọt đi tận đi nôm pinh nè mình ao bom phun bây giờ bọn khăm ai lục châu luôn ạ thì vọt ao cùng rất chi phải con miền ca ru sru phong bài chưa sống bố tật đời u tì hò à kia nâng mùi thằng cái chân bà. Lục mai ca mà đang là chân chết chân cái hoa bị nào lục xuân con trái của trời chân này nè ở đây chân chết chân thêm đó lục xuân bà chắc là hà con trái nâng chia chân chết chân nè hồi bà sân chia trong hôn nâng chia chia thằng cái Việt Nam chưa tham cờ cầm co sầm non con trai nó cũng vì chấn con chiều chuyện chuyện Việt Nam này chân ơi ta cái lái nga đôi chia sầm non na mũi sắt tay chân mò hai co bớt nhom số bò khuyên chân cho ra mình thấy đàn đỏ nè mà đang thay con mao tam nè hai con mao tam bảy ấy hai bậc lái nga chia thay cái chân chuyện Việt Nam cứ sắt tay chân chuyện Việt Nam đẹp đỏ nơi về đây bạn du phiêu bạn nắng nè du phiêu bạn nắng nè bom ôm chia parrot lục ắt sờ bài chặt đi đời xa tay bà tê chiết miên sầm nóng phua phua miên ca ạ phì vọt bàn tay bài chia bà chia bà rõt dương môi chùm nút lúc tại thầy nó ở trong trọng ca ạ phì vọt bà tê hư có đi tình yêu phương bình yên chẳng tử bạn chẳng bà dương nghĩa bà dương nghĩa nè một đường nghĩa tật can khang mình đôi cái đi tệ tôn tên cả sông mơ comment bao đo tạm bị sật khám ai dương sầm bồ nà ca pi chùm nót nam sầm bồ nà bọc ơi nà nẹ mỏng ca nà nẹ thay đỏ xa bạch chập bón có sầm bồ đây có tha sầm bồ nẹ bồng phàng nà sầm bồ nẹ bồng phàng chân tẹ tông chùm mùi nàng ở rương nơ khang mần đơ kỳ rì kò sông ọc côn bóng khân sạc con thạ ca rây vạch khân sạc con nà khân sạc con nà sạc ca rây nơ khang khát mần đơ kỳ rì đại con khát khom dục bò ra miên tàng dục tàng thang ngay bà chăm pi đọc dục ạc đế cho lạc xuân á nà bê khăn nâng cư vạch cứ trăm bò miên trăm mọc dục bò miên là đại trực bò miên ở mân bò ở đây tìm đó chân mà có sâu màu nhà thô nơi tì nụ
นะเมียนเตียงปองปองคางอาเปรียสัตว์ปลายปลายเชื้อนั่งสมบังการกายกจัดตกหน้านั่งบังกราบบนละเมอปลายเชื้อหนึ่งสัตว์ปลายบัดกรุบประเภทไอปานตอนเปรียบเลียดดำใบดำสายปานในทุ่นเทียนท่อมาเชียดนั่งปูสัตว์ปลายมวยจุ่มนูดดอกกบรอบบ่าโลรัตนาแต่ตัวนังกาบังสำหรับสักติงดอกกบรอนี่กูยืนสมบลพองนะข้างใจติสมจับบ่ารูปเพียบดาล่ะคางมันไตรอภิเษกจับบานสัตว์ปรีบ่าดากระโลมอกขึ้นท่าโรตนาชงอหลอดชงท่าเราทั้งไงเราทำบ้าก็โดยจิตจับบานใจคือท่ากาปีตระกาปีอภิเษกสัตว์ปรีจะหาดไว้นู่นแต่เมียนจีบโกลุ่ยใส่สายปิงสาจิมเซคือตีสายในคางผมเพียสานเต็มน้องโดยเกี่ยวรัตนากรีมดูกรีสตึงไตรให้ผมมาจำท่าผมเพียสานลุ่ยรัตนาจังหกสัตว์ปรีเตยตรงกรีรุ่มหายเนี่ยเตยกรีรุ่มดังไงบ่าคือถ้าสมบูรณ์แบบดังยงมอปีนาคลาบ่าเวคลาลุกเพลจ้าลุกสุนลุกเพลตะลุกก็ตะหึงอภิเรศในครองไพรอภิเรศสัตว์ไพรกลมเอาอิมิญชมุนในครองนะโจหรือกบังสำลับครองรูปเพียบนามวยปัญไตลุกเพลคล้วนท่าคล้วนกลมปงแต่โฮปในสัตว์ไพรทั้งหลายนะนี่คือชื่อเรื่องโมเดลบางปอมเชียร์รถเตยแต่ตรวจตัวสกอร์บาจมนนี่รู้รัตนานะครับอันนั้นตามแต่บอมโอมือจุนู้นนะกดฮะคลาสโอ้สลายสัตว์เปรย์กาปีปนใต้ดอกปืนเคลียนโรตสัตว์เปรย์มาช่างบานี่คือยืนเตยแต่รวมฉากการในต่างออกนี่นะครับตบสกัดยืนเตยตั้งเจ็ดฮะกุมหงสัตว์เปรย์เด้อบาบาสันจีบอมโอมือจุนู้นก็เนอโจจัดสัตว์เปรย์จังชมวยมีนายแต่บรรทออาชีพกรรมของการบอบานสัตว์ปรีลุยบอบานสัตว์ปรีจำในอาชีพก็ก็นายได้บรรทอติงบรรทอดำใบใจใจไปรอแนวหูบางเขาจำนายมวยนี่เจี๊ยบรักก็ชงอธิษฐานคืนเบียร์ใจกับโลมกอาญาท้อก็จับแต่เนี่ยลุ่มจะหายเอาไว้ก็เหมือนจับเนี่ยดาประมาณเดียวได้ประมาณบ่าแต่ต้องนั่งเบอร์สันเจียก็ทากก็อาจกาเปียบ้านบาก่อนอาจับบุกรามเนี่ยประมาณบ้านยมมาปลนเตี๊ยตุกบ้านชื่อทางอาตุบสกัดปะแตกกลุ่มร้อนนะโลรัตนาเฮาปีจันหรือปัญหาจับซูนี่มันไตรก่อนตายได้ทางเราจับอัดบ้านดังบังเนื้อปลนนะก่อนประมาณเอาแต่เราเปิดจักก่อนโดนไปจับไปจับเนื้อซาดำดองบ่าเราเปิดคลายม็อกเนื้อได้เดือดคราวปีจับบุกรามเฮาคราวม็อกเนื้อจะมีเนื้อหลุดเดือดบ่าโดยบองโพนคืนช่างนี่ตะกูดนักเขียนสกอลมีตะกูดมีดักมีตะซองสไลน์นะบางคนมีเชียร์ประวัติเฮาเบอร์ซันเชียร์เนี่ยได้โรคซีนึกมุกระบอลุกสักเพลย์ยังเชื่อเชื่อทากวัดปลาเนื้อนะปิดไปตอบมาวันท้าคือดำไปชนังใบระบอกก่อนชอบใบชนังใบระบอบองกลมปุ้งแต่บอมพลายอย่างไวนะได้จิตทนเทียนทอมมาเชียร์ผมพลาดอย่างไว้ได้เชื่อสมบัติประชีพประวัติขมายแตงมูตานั่งจิตชนะใบระบองหรือก็เหมือนแบบนะยังชื่อเชื่อทางนั่งจิตชนะใบระบองบัดบองรู้ด้วยซาชนะใบนั่งปัตย์ใบชนะใบนั่งบัดกลมพวงทั่วหันหาทุนเทียนทอมเชิดพอจุดตาบองกลัวแต่ยกเวียทั่วจิตชนะใบหรือก็อย่างนั้นบ่าใจหายยงชื่อเชื่อทางบัดสั้นมาอันยาโทกวาดตบสกัดเนื้อตามตีพซาแล้วตามก็ไล่หกจบมวยมวยนะชาวบ้านนั้นเหมือนเมียนเนี่ยนะบังเจติปันไตตีพซาเนคายมันดลกรีรัตนกรีคือไตรสังไตรคือเปียปงตะได้สักไตรเต็มดอกจังบากวัดเจียมันไตรอภิเรศหรือก็เจียนเนี่ยบัดเปียปวงชมวยนั่งสักไตรกดโฮมสักไตรได้ตาอ้อยสังคมตาโดนนะอภิเรศก็หลงสนนะโรยเบียสัตว์ปรีจิตีสามมูลสำคัญโดยสายสัตว์ปรีบานทลายบ่าให้จำในเนี่ยบอลโพนั้นก็กระทารุจิตวิพลายปีสัตว์สลบบ่าจังบานสมบูรณ์จังไอซาใต้ประชีพปูรอดขยมมันดังถับเพี้ยคางไอซามนั่งลงอย่างไม่เจ็บเพี้ยอัตมาในยมระบอเยอะไงกลมปงแต่รุนจานมาดองมันเต็กมาดองมันเต็กฟ้าไอโปรเตดอลสมบูรณ์ทุนเทียนเนี่ยกบพงแต่หันหายมาโดนมันแตกหันหายมาโดนมันแตกหายบองโอนสะสมัยมือมาโดนจุ่มนวลบองรัตนพิเศษมาโดนจุ่มนวลบองอุดมมาโดนจุ่มนวลบองวิชิตไพรเชอร์ซอลจุ่มดวนหนังสัตว์ไพรซอลจุ่มดวนหนัง
rai sal chum nuôn năng cho chum non câu dương thông thông tiên nu ta sal bà bà na bà dương mà em nè kết tay bì ạc thamà này dùng nà kết tay bì ạc thamà này dùng bọn lước lang tha mau bì quát ọt miên càng nghịt phư nà bọn hạt phòl khá là hát cư bì bạc nông ca tờ tù yô bà nà hợp sử dụng nà bạn càng nghe mẹn ọt miên thê bọn miên trả ơn nà chẳng đôi chỉ cháu chọ đôi chỉ cháu băm cơ thác gọi miền ca nghe thử đấy nè quát từ chọ quát từ plom ta ca nghe năng mà bị khó chấp bát nè đang hỏi tại vì chỉ ca nghe đấy tại khó chấp bát lũ sạc prey đang khó chấp bát tại promote đi đoạt tham bị ba đôi chỉ có xuống rồi còn mình tray ở mình ti bẹp con lục miền ca hàm quát chẳng khi nhom chưa chạy thả nào được rồi nè bà sân chỉ miền ca bằng ca hơn được nơi ca về đẹp thèm tiền nu chỉ bị xem năng ăn nụ quát chốc bắp đời không biết cả dùng dùng tôi bây chia nét để khó chốc bắp nụ chứ tầm long nó bóc quát cả đời chỉ sách nhiệt bóc quát cả đời cùng dùng dùng đời xa tệ phiếp dùng dùng đi hai tôi thua ai chốc bắp hạ bây đôi chỉ thu rồi lùng tệ tôn chùm môi nằm bây chứ tệ tôn chùm môi nằm sạch bây ai cứ rút chẳng mách ai ăn nụ quát chẳng mách bà nè lụa nó chưa tà lòng phò quán bà nè lụa sẵn prey nó nè nè bao nhiêu tháng nó á con chưa mần trây kháng phá đẹp tháng nè bao cái lấy xịt phạc nó con chưa nè mần trây ạp phía rẹp sắt prey ai ai con nè mấy nè bà vì một mắt khóng đáy cả sách bát đáy cả sách như thua ai lùng bạc mần tên nó ca ăn được bỏ cho bà bà hơi sắc tinh lưu ra tà nà xong mình chạm tích à cái lấy sắc tinh ca nơi rú hả tà nông à chấp ban khung cam ra sản phẩm nó cứ đòi ông cá WWF cá nó luôn nó hỏi cái nó ông cá cô ban sập sai vòng này thả sạch tin những chỉ sạch đã cùng rò hỏi cùng rò khứ nhá từ tại ra ba ngày nóng ra ba bị đá cắt camera trong khi làm miền cáp nhập ai mình tên đã từ cam kia nó so sạch tin đã cùng rò ba ô từ sập tại mà dạ nó liên từ chia sập bạn đời sang miền chung một màn sập từ chia cùng họ sạch tin luôn khi ông chưa chạy tha chưa cùng hô sắc tinh mà nói kia rồi hai đấy bạn khi ông lượng lang tha chưa cùng hô sắc tinh bảo sân chưa sắc tinh năng nè mình đa cắt camera năng tê cho bạn chưa mình thấy cái bánh ngọt tê hai chưa mình đang chơi đấu nửa miền sắc tinh nha với tính bà cần tìm phần bị cháy luôn là tình hình 300 sai chứ được đặt xong bây giờ chắc ăn tinh nó cũng miền nằm lấy đấy rồi sắc tinh nó ăn viên nó ai cho tôi chưa bùng cho tôi bùng crap bự bạn chương lục xuân mình ban chuẩn bị chun bom bom chia bớt ông ca WWF WWF ban này đang thả tính chia sát mỗi đại bạch chôm bà năng ca phật bụi hai co mình miên sẽ không thả tính miên là không thể cầm chia đây bà nè vấn đề chạy đón thằng ai năng nè tính chọn cắt camera sao bắt tập hiệp bà sân chỉ tính score thà năng chỉ camera sao bắt tập hiệp rồi phong mình tray áp về đẹp tray chơi rồi còn mình tray áp về đẹp sắp tray với nhá cùng nào cắt á chỉ vứt tính hai giờ tôi bắt bò này thay anh chăng nó được rồi bà tam đó cứ camera sao bắt tập hiệp nó kỹ đạo được không chiên chỉ là phải đẹp đam bay trong đồng thà ta được không chiên chỉ là phải đẹp nó miên sắp tray cùng rò vậy là bà hồi đó bây là tòa máu khương thà sắp xây xây dù miên nó đi spa miên pool miên ở khá là bóng khá ấy cứ viên miên đa tế ở quay đa sống kháng đa ông ca áp đá sắp bây đa lắm cứ sắc tình nằm đẹp đó mà chẳng được bây giờ ông ca WWF lúc bạn lướt lại phòng này thả tình bị đồng bộ màu rùa mà phây cả lâu lý chung đã theo tình rùa màn chá mới lực xuân bà nhưng mà đang thắc tình rùa màn chá phây cả lâu thì bà ta đang thể dụng chân nam phây cả lâu thì mà phây chân nam mà phây chân nam cổ lâu tùm muôn chiêng mà rồi ô mà phây chân nam bà chăng tính như mà phây cho nam hai tổng nguồn mà rơi cổ lâu nè chương mà rơi cổ lâu chăng đọc bằng 4 chân cổ lâu mà đọc bằng 4 chân cổ lâu phát tờ hát đại tính như rùa bàn trước đây sốc sổ vật tập hiếp không biết nè nè vừa tục nguồn đến đọc tình tế bần ta chắc việc tính đại cho lòng các camera sổ vật tập hiếp bàn phần màn thế ngay nè bài chìa tính như rộng các bánh vật hà dí lục sử dụng này không chẳng ngon là chẳng bóng hôn chắc bạn chết tật chẳng ngon
chẳng bàn thang của phong tin này nó nghe bà score bạn đăng thang năng gì camera rồi tập phim phá hết ấy còn mình kích tư bảo dương kích nhá khi mình khơi hai con mình thơ bắt bong chịu vật chẳng đài là gì mà mưa tin đang đăng định đúng chẳng bà con là cầm mà là bong là xây hà tụi mong và tham nơi của rế sắp chung rút bình play khi mình là na hiền bánh xâm lạp tì bong còn trong mình đi thao bên nơi khám ai bánh chung bữa sân dạc cắt play bánh đang ngập chìa bọt con bọt khi mình nói tốt đi bà con hai chị con nơi em tì cả đây bà นะเราไปมองโอ้ไปเชียร์ปรอนลูกคืนเนาะมองโอ้นะนี่คือเชียร์รูปได้ชัดบ้านได้กล้ามราสวัสดิ์เพียบคางมันตรายยืนนั่งอ่ะเพรียบ้านมันตรายอภิเรียยืนในคางมันดูกรีดนั่งลูกดักกินดึกเมื่อท่าตาหนึ่งในขนมดมบอลนั่งมีสัตว์กมรอไอ้คลาดักยูจีไอ้บองโป้ไปเชียร์ปรอนออกไปคืนติงสัตว์กมรอตีนะติงเนาะกรอนแต่คืนติงเพลียมาช่วยเฮียกหมด ติ้งมวยรับมวยตลาดลูกสุนนะเฮ็ดไอ้บ้านจะขยงทาติ้งรับมวยตลาดสักติ้งมันใช้ทลายยังทลายแบบพัดจังติ้งเต็มดอกมวยข้ามมวยข้ามรบปอนตลาดดำไปยกแต่เพียบาลจุ่มงื้อแจ๊จุ่มงื้อจอกจุ่มงื้อจอกนะปืนแจ๊ปืนจอกจังกรอนแต่เคยติ้งเพลียมโดยเรื่องมวยได้ลูกสุนนะเนี่ยหรือเคยดีเรื่องมวยจังอะ เนาะโดยเอื้องจ่าโบราณจังนะยีหรือกระตาจ่าดาเด้อเคยไตรในขนมบังปงแต่เดลูกโก้จังปงแต่กำราจังนะเธอพลิกเสียอีจังเตอร์เนี่ยอาจารย์เนี่ยแต่ยกเสียตาเมื่อในกระบายเสียเหตุเดือบไปจ่ายเด้อเคยไตรนั้นก็จับโยมาสเงาบานโฮมตะกอกเนี่ยเด้อมาเปย์คลาสเห็นจังกันนะจังจะฮอดินนะเจ้าอุติฮอดจะสลายมันเต้นเฮาหย่อมชื่อเจ้าท่าเบอร์ซันชิมิเอ็นการตุบสกัด ตามบรรดาสานิมวยนิมวยสานิมวยนิมวยบาตีปซานะชอบบ้านนะมันเมียนกาบังสำลับสัตว์ไพรต่อติดๆบ่าตาบ่าสัตว์ไพรแต่งอ้อนู้กอดตรอมตรอปปันนากอดอันเมียนชีวิตรูเรียนปปันนาบาตีปซาดักตังมองหันเรียงรอทั้งไงเรียงรอชนะหมกเฮา ช่างมาตามบองโป่งไปเชื่อเพราะได้โลกรู้ในข้างมันดูกรีรัตนกฤษสังไตรกฏทางการลุ่นในการเลยยมสัตว์ไพรในขนมแค่แตงประมาณเพียงไอซานนั่งไงมันแมนเมียนแต่จุ่มนอนนี่เต้มันแมนเมียนจุ่มนอนลูกสุดมันแมนเมียนจุ่มนอนขยมมาเออรัตนาเต้กูเมียตังปีเช้าชนะนามบอกเขาได้โลกนี่ยมโฮปสัตว์ไพรบางยิ่งสัตว์กูจุ่มปูบองบองในข้างเพียงไอซานนะลูกตาฮึ่มโฮมโชว์เลย นะมักกองกีลกโฮมโจเต้ลูกบานแดนแช่แช่แช่ไอเนี่ยนะลูกโซนนะบ่ากำหนดตัวชนะเราบอกลูกรัตนาก็โดยเจียตัวชนะบอกเจียบรอดให้ก็โดยเจียคางองกาดับยูดับยูเอฟของนั้นก็บานสนาสมเอาเหมือนเตรียมเมียก็โดยเจียสมัดกิจอาญาทอดงอเมตาอนุวัตบัตมันยุกยุลจับปุ๊บจุนดาวประพฤติบารมีแต่โตตันนังกับบานสำหรับสตรีบ่าให้สมเอาอย่า เมตตาแต่งมันตรีมูลฐานบาดตัวจุ่มรุ่นนองโจรมสักการจุ่มมือมันตรีจุ่มเนี้ยบานอ้อขนงกาตุกสกัดเราเดินตึงเราเหมือนเต้นเต็มดวงตัวเราบองชินนะกระทั่งเราสก๊อตมาเยอะไงเอาแต่มีสัตว์ไอกระดอยรถกับเพลย์ดังดำมันรู้ให้แม่บองของทางรถกับเพลย์เอาแต่รถกับกำมาดังมันรู้ให้นั่งมองไปติ้งนะอัดแฉลงรถกับกำมา จังแต่ตรงช่วยหนึ่งเรื่องติ้งมารอยกิโลอายุมาเผยชนะในพองได้แต่บัดบางชีวิตในอายุมาเผยยืนขย่องก็สังคมหมดมอมถ่าเงี้ยเงียบประชามในแคดมันดูกรีคือลูกขึ้นสะคอนส่งบรรโตสกามาเพียบในบรรโตติดเตียงดาวใบซับไซปอร์เรียนนี่จูนบองโอมไปเชียร์ประวัติได้กลมปงตามด้านตัวสนาที่น้ำท่าเต้ามันไตรถนักกล่าวในแคดมันดูกรี ลูกบ้านอนุวัตน์นึกเอาไว้ได้เชียบัญชีประบอบนักดักน้อมได้บ้านได้เอาหรือก็อย่างนั้นแต่โตนังกากับผมพลายนังปลอมไม้สักอย่างกบคลื่นบ่าชีพิเศษเนี่ยแต่ลวดในสัตว์ไพรอาชีพกรรมกรุ๊ปประเภทในขนมแคดมันดอลกรีรัตนกรีสตึงไตรกูแต่มีวิธีนาการเตอร์บองโปลไปเชียบปวดหรือก็อันยาโทตาลูก ชี้มันไตรอันยาโทนึกแต่บ้านแพนคืนการบ่มพลางทนเทียนทอมาเชียดเตี้ยรือก็อย่างน่ะ
นี่กรณ์ตายเชี่ยสมนัวระบบบอมโอมประเชี่ยพร้อมก็โดยเชี่ยสมนัวระบบมชามันโดยทีอันอัมหายบอมโอมก็โดยเชี่ยขยมก็ตึงตึงรงชามมือตึงออกเหนือได้នៅពេលដែលមាននោះប្រតិកម្មពីលោកអភិបាលខេត្តមណ្ឌលគិរីបាទអាដាមស្វាយសំអៀងអាដាមស្វាយសំអៀងថាតើអាដាមនឹងមានចំណាត់ការយ៉ាងណាចំពោះជនល្មើសដែលហ៊ានបំផ្លាញពុទ្ធសាសនាដល់កម្រនេះបាទណាឥឡូវនឹងយើងសូមមតិរបស់ប្រិយមិត្តបន្តិចទៅលោករតនារសាគៀកគៀកមកហើយចឹងបងប្អូនក៏អាចខលមកកាន់លេខទូរស័ព្ទ0963657557ផងដែរអាចចេញជបល់តាក់ទងជាមួយនឹងពុជសាសដល់កម្រចឹងបងប្អូនជាពលរដ្ឋណាលោកបាត់ផ្ដល់ទំនុកទុកចិត្តដល់លោកអភិបាលខេត្តទៅយ៉ាងណាចាប់ជនដែលបង្កឲ្យបានជនដែលជាខ្មាំងឲ្យបានប៉ុន្តែសូមម្យ៉ាងឯងលោកស្រុនណាខ្ញុំក៏អត់ចង់ឮព័ត៌មានថាចាប់បានហើយណាដល់ពេលគាត់ចេតនាជាប្រៃអភិរិយសត្វប្រៃដោយខាងយើងអង្គរយើងណាអង្គរណាគេកាប់បញ្ញូងបាក់ឈឹងណាណាគេកាប់បាក់ឈឹងដល់ពេលគ្រាន់តែមានបញ្ជាពីថ្នាក់លើភ្លាមរោគឲ្យឃើញដល់ពេលឃើញមែនបាទសត្វតែមន្ត្រីមួយចំនួនដែលលោកធ្វើការនៅទីនោះបាទណាបាទអត់ចង់ឲ្យមានរឿងចឹងទេបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋអត់ចង់ឲ្យមានរឿងចឹងទេ